ogokumia ase amatuko a bono. Rero naende enchera bono abanto bakare komanyania, yabeire gekoreta amang'ana abeire gakoretwa na esimi. Okonyora ng'a omomura ngokwana are na ng'ina, rituko riria atete komanya omonya ng'ina ng'a nabwate omwanchi, atebi ng'a ero mama naki mbuya mbuya mogendererete, baragosori baragosori omwana one mbuya ogendererete, indi riria bono ogocha kondetera omo omonto oria ankwani, indi riria orache kondetera abanto bankwani. Abatebi ng'a ee mama ee, kwana kwanza omopipi noro ng'a pipo nobara Frida ko bagakonyora ng'a babeire bagosanga ase esimi. Timanyeti ng'a kwaigure ebikoro buna ebi gose kwabeire okobirora. Ah, siku hizi kwanza okoigwa ng'a omogeni nara ngoramonkwanerie ore, gokoigwa ng'a omogeni nara, o ah kwamanya ng'a bono omanyete mo omwana momura by the way tagogotebia straight ng'a ng'aki, ng'a Kwanza siku hizi by the way, okonyora ng'a riria omomura bagendete gwanchana na omosubati okoigwa omomura agocha agotebia ng'a mama nagokwania, tobokora bobe, onye taragokwania. Bono okonyora omoiseke oyo ng'a obeire otwarire interest ya okomanya mama oyo ning'o. Kwanyora kwanza barashaire enamba, ehe omoe enamba ya mama omwabo. Riria agoaka esimi maybe mama omwabo oakire esimi bare amo nere kwaigwa ng'a kora nkwane ringo omogeni ora, korwa iga abwo bono chinkwana baete gochiagenda. Bono kwanyora ng'a omosubati oyo bakiretire ebond na mama omwabo, banya konarana. Igo by the time bagocha koumerana, ngonya kogamba bare ase esimi. Naende Frida, abamura ntagete kobaa esiri emambia bono, gose abamura aba aba abana abamura, onye kotaete omonyaroka oyo omobwate taminchoria, momanyi na mama omino, tiga barosie obosani. Aye, Gen Z goika taminchori. Frida tokominchori, nchera tiga oraminchori, nochia obe Gen Z, nochia obe Gen Z, tokonyara kominchori Frida. Ase ki? Eh? Ase ki? Ki mwamanyire na ng'ina? Aa bono obosani ekero bwachakire, omanyete naende toki ng'a omong'ina oyo nomuya are, naende omong'ina omaete kogombia omwana oyo. Mother in law, mother in law, amatuko aria, amatuko aria amatang'ani aro nabo agokogombia. Ande koroche ng'a mother in law okobwaterera omonyaroka kabisa, manya ng'a omomura oyo nabwate omochando. Omochando ki o Frida? Nabwate omochando ekasoro. Naende nkori emother in law chiria chitotegererete, omwana oyo ki mwamanyanire nere, omwana oyo omomura oyo karetire omonyaroka oyo, naende moiga motomere akamia mbiri, motomere akamia Ng'o ogotomera oyonde? Nokomoreta ang'e Frida, eh. Omonyaroka otomera mama omwabo gose baba omwabo? Mama omwabo otomere omonyaroka oyo. Ai. Kari kende. Okay. Kari kende. Ng'o obwenerete? Rugera omomura one. Rugera omomura one. Obwenerete komotomera but actually omonyaroka bono nere obwenerete gotomera ng'ina biara bono chibesa chiria. Omomura atomere ng'ina. Ehe. Na na omong'ina. Mhm. Omomura atomere ng'ina chibesa. Tari inche emotomere, Ehe. omomura atomere ng'ina chibesa. Ehe. Ekiagera inche tinda kwanza ninsoe omochie oria by the way ase mwanya ngochia. Eye njenisi Frida, onde bwensi nabo agotomera onde bwensi. Ala. Eye njenisi. Abwo. Inche Frida omonyaroka nantebie ngongorera rilanje, tinkwanga. Eye njenisi Frida, eye njenisi. Onde bwensi nabo akogorera onde bwensi, onde bwensi nabo agotumera onde bwensi chibesa, ense bono yareng'ananire Frida.